Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aryamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danqtaf dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq ma tserpav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Zawr maqbyawq danqtaf gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq baoq garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jaceuq-eu sanqbof lafkhoer sanqpaq Daqbir aer-eu, baoq aer-eu jeq-aq, ngaq-euq ma laer aqyawf aer gar ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqcaevler laer aer gar ngar yagaq haw-euq ma laer sanqpaq Daqbir aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Iqmalavshav ircuf khoertav Sanqpaq Miqyaer dawq ngaeq-eu mae. Yawshaef khanqsaer huiq-eu Miqyaer mqjeq jeq-awr, manr-eu tersar lavsav lawrbaq yuiryuir-aer jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq tersar-aq, baoq huiq-awr ghaqkhav duidui-eu mae. Arhu banae mq khoertav canluf-eu ghaq-anr jaceuq-eu cardawq car-awr, mqjeq jeq gar dur-eu aqyawf-euq tersar-anr yawqghaq navluf narhaq geuf-awq laer aer-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Nawq-euq kuiryar lafyar pyeuf-eu, nawq-euq mq-anr ghawrleur haw-awr, nawq nae ciqceuq byanjir taq-euq baqla aqguir deuq-anr hawngae, nawr tsawrhaqzaq-anr noeqpaq-aer tsawrhaqzaq aqjeq-a. Teq-eu tsawrhaq lovni ghae gar nawr khanr khofnaeq-eu mae. Baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawr lof-aer baoq huiq-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer sarjax yif-eu mae. Nawr arnavni baoq huiq-eu nga. Nawr arnavni ghaqkhav-eu nga. Yawtsaq yawdawr jeq khoertav nawr nawq-euq mirkhanq bi yif-eu mae. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq khawr-eu sarjax yif-eu jeq yamawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 19, yawhuiq 8 yawnyir 19 lafkhoer hawsher. Manloq nya-eu deuq Sanqpaq-anr heu-aq, Miqyaer nae mr-euq jeq pyeuf nga laer aernaeq-eu mae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, Irjirtuv-euq sanqpaq khoerghaq nuima ghanr-awr, Morseq khawr-eu Aqloq-euq dawq maqnarhaq ni jawr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq armar laf yanqdui dui ler paq-aer ghae-eu baoq anr-awr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-anr lavmeur lavloe-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, Miqyaer heumyav ni ghae-eu lafkhoer aqgeu ghaq nawq-anr dur ta. Muiq-eu shawr-eu paw yanqler paq-aer ghae-eu nawr lof-aer aqsurghaq janrnya ta. Yanqler paq-aer ghae-eu jeq khawr-eu baoq huiq-eu gar mrnya-eu nawr lof-aer aqsurghaq jawr ta. Nawq-euq armar laf cawqja ngae, ngamaf-anr muir-eu deuq mirtsaq tanqkhawr nae bimyuf anr jir-euq mae. Mqmaq maqbyav yarzir Sanqpaq Miqyaer-anr jan-awq. Aqyawf aqdui-anr aqmyanluf hawpir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, mirtsaq dawqpaeq-anr ngaq-euq aqlaf nae taev-awr, mq-anr armar laf nae tovpyaeq-euq ma. Ngar mq hawr-eu mir-anr dawq bif ngae, tiqpov taef-aer javle-euq mae laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer muiq-eu shawr-eu baoq-anr ghoe-awr, aqyawf-euq tsawrhaq-anr kakhof naeq gar mirtsaq dawqtawvluf yamawr-euq mae. Miqyaer aqyawf-euq baoq-anr ymq-awr, Morseq-anr ghoe-eu lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir aqyawf-euq tsawrmyanr dovni, aqyawfmaf-euq maeqshi lavsav ircuf daeqpav dovnaeq-euq mae. Aqyawfmaf lavsav yawnaf-anr caevdov ngae, Sanqpaq Miqyaer sheuqghae naeq-eu mirnae, daega yawjuir-anr can-eu manq lof-aer, aqyawfmaf sanqtif maqtif-a. Daekhanq-anr jeqzaq tae uiq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq-anr ghaqnaq binaq-euq mae. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqyawf aqyawf-euq tsawrhaq-anr sheuqghae-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr aqduimaf siqduq nya. Aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqgui jircoer ni jav-eu mae. Miqyaer-aq, tsawrganr anr duidui-awr baoq huiq-eu mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maq ciqdaq peuq-a. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq-anr aqdui maq siqduq nya-a. Aqyawf nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu jeq maqgui jircoer ni jav-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-eu Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Ngar maqmr nya-eu tiqjeq maqjav laer aer-eu mae. Tiqjeq-aq, yawbae-eu jeq-aq, Miqyaer-euq baoq garkawv mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv mae. Zaqkaqlir yawhuiq 9 yawnyir 9, yawhuiq 9 yawnyir 9 lafkhoer hawsher. Yir-euq tsawrhaq laqkhaq caer-awq. Yeqlursaqlaeq meuq-eu tsawrhaq laqkhaq caer-awr gurdui dui-awq. Nawmaf-euq Sanqpaq oeluf mae. Aqyawf baoq khanqsaer huiq-eu khawf, nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, manq tanqlav yaq-anr jiq-eu mae laer aer-eu mae. Yir of-eu Sanqpaq, Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Daqbir-euq zaqdeuq uvdeuq-eu lafkhoer, ngar yawtsaq yawdawr tiq ghaq-anr tserdov-awr, Sanqpaq bigeuf-eu arnan aryamq keuvle luf mae. Sanqpaq khoerghaq mirkhanq-anr uvlanr-eu yaqsiq tsawrganr byan-awr, mirkhanq heu khanq khanqlanr ni khoertav yawtsaq yawdawr lafkhoer uvlanr taef-a. Aqyawf sanqpaq pyeuflar ngae, Yurdav tsawrhaq deuq guvkhar maqya-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khawf nuisar of taef-a. Aqyawf-anr ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer laer kur taef-a laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer tiq ghaq taef-aer jawr-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq yawkaq tsaqler joeler ni mr-eu tsawrkaq tiq ghaq jawr-eu taefmae. Tsawrkaq heughaq Yeqsur Kali mae. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq aqyawf-euq ghawrmawr bifdan-euq mae. Khoer-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer kakhof mawf-eu garkawv aryamq tsaqlar ngae, bisiq bimawr le-eu sarkir pyeuf-eu mae. Yeqsur-aq, yawshaef pyeuf-eu mae. Yawshaef khoer mirtsaq khoertav oe-awr, tsawrhaqzaq dawqtawvluf khoertav byanaeq le-euq marmar ni ghae-eu yawshaef mae. Miqyaer nae aqyawf-anr ghoe-awr baetaq-euq mirtsaq heu khoertav aqyawf jawrluf mae. Aerkhawf, mirtsaqzaq deuq aqyawf-anr maqsiq nya-a. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, Paqliqsaer deuq-anr aernaeq-eu, Ngar-aq, mirtsaq-euq yawshaef ma. Ngaq-euq maeqnan khar caw tae-eu tsawrhaq daef-eu saflar yawshaef ya-awr, yawyanr lafkhoer maqpar can-ar laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr pyeuf-eu Tormav-anr khawf heulof-aer aernaeq-eu mae. Tiqjeq-aq, ngar-aq, garma pyeuf-eu ma. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ngar-aq, yawtsaq yawdawr jeq pyeuf-eu ma. Smr jeq tiqjeq-aq, ngar-aq, saflar daef-eu jeq pyeuf-eu ma. Oeq jeq tiqjeq-aq, ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda jawrgar maqle keuv nya laer aernaeq-eu mae. Yeqsur Tormav-anr taef-aer aermawf-eu maqngeur-a. Iqnan aqdui-anr khawf aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, Miqyaer mirkhanq-anr uvler nya-eu garma maqdanr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garma yawqkanr yawq laer danr lawnmr-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur Kali mirtsaq khoertav maqoe-a. Yawqghaq yawq laer maqjawr-eu mirnae, Miqyaer nae Yeqsur-anr bi oe-euq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae, Naqyaqlaer meuq-anr jawr-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae Naqyaqlaer tsawrhaq laer kur taef-a laer aertaq-euq dawq khoerdawq khoerlof-aer byanlar-euq mae. Tsawrhaqzaq daefle nar, tiq ghaq paq-euq arjeuq arca pyeuf-awr, pu tiq pu maqngeur nar, meuq tiq meuq, mirkhanq tiq khanq-anr jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq yapyeuf mae. Teumirnae, Yeqsur Miqyaer pyeuf-eu khawf, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pi-awr daefle-euq mirnae, tsawrjeuq, Irsaqleqlav tsawrjeuq pyeuf-awr, Naqyaqlaer meuq-anr jawr-eu Naqyaqlaer tsawrhaq laer kur-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 4, yawhuiq 3 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqdui-euq daef-eu jeq-aq, Kali mae. Aqyawf dovle ngae, aqdui khawf aqyawf naeq-aer yawshaef khanqsaer lafkhoer dovle taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawnyir 2, yawhuiq 1 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, saflar-anr bidaef lar-eu dawq heudawq byacaevni dovlar-euq gar ngamaf yamawr-awr, khoer-euq garkawv sarkir kamq-eu ma. Khoeruqtaf, Aqda Miqyaer naeq-aer jawr-eu saflar-anr bidaef lar-eu jeq aqyawf ngamaf-anr bimawr laf-euq mae. Ngamaf khawf nawmaf-anr jamaeq-eu ma. Khoeruqtaf, aqdui yawtsaq yawdawr jeq-euq yawsanr-anr siqnya larni, Miqyaer-euq zaqyo oekeuv-awr, yasiq tsawrganr biflaf-eu mae laer siqnya-awr, aqdui yawtsaq yawdawr-euq yawsanr lafkhoer jawrluf ma. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui jawrluf ma. Yawsanr heughaq yawtsaq yawdawr Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu ghaq khawf ngeur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, sanqpaq Daqbir-euq arjeuq mae. Aqyawf Miqyaer pyeuf-eu khawf, shiqshaq jir pi-awr daefle-euq mirnae, tsawrhaqzaq pyeufle-euq mirnae, tsawrhaqzaq-euq arjeuq Daqbir-euq arjeuq pyeufle-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr Daqbir-euq zaqyo laer kur-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 22 yawnyir 16, yawhuiq 22 yawnyir 16 lafkhoer aer-eu, Ngar-aq, Yeqsur ma. Kalizaq armur-euq gharduq heudeuq-eu garkawv nawmaf-anr sarkir bi kaq maeq-eu laer, ngar ngaq-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaerlef-eu ma. Ngar-aq, Daqbir-euq duqcir hawr-eu aqyawf-euq arjeuq arca ma. Yawshaef yawr bya-eu sawqmuir khawf ngeur ma laer aer-eu mae. Yeqlaqmir yawhuiq 30 yawnyir 9, yawhuiq 30 yawnyir 9 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Aqyawfmaf-euq Miqyaer, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu, ngaq-euq nuikhanr aqyawfmaf mr-awr, Daqbir-euq zaqdeuq uvdeuq lafkhoer aqyawfmaf gharduq ngaq nae tserdov naeq-eu sanqpaq tiq ghaq uqmov aqyawfmaf daef taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, aqgaf cirni pyeuf mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, marmar ni ghae-eu aqgaf cirni nima ma. Ngaq Da-aq, aqgaf yarkmr-anr bosav-eu ghaq mae. Teumirnae, arsiq maqsiq le-eu ngaq-euq uqlaf deuq-anr aqyawf deuvcuq dzae jir-awr, baf bymr-awr, miqdzaq keuq dzae jir-eu mae. Arsiq siqle-eu uqlaf deuq-anr-aq, parbi siqdzaeq le-eu laer uqpyaq dawqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr tsoftsaf luf-eu uqpyaq uqlaf deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, arsiq maqsiq le-eu uqlaf lafyaq deuq-anr deuvdzae-awr, baf bymr-awr miqdzaq keuq-eu lof-aer durni, arsaq saq ngae, nawq-euq saflar siqbuir lanma-anr baf puiv-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, saflar daef-eu kaqmur pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, saflar bidaef-eu kaqmur ma. Ngar jawrgar kharlar-eu tsawrhaq tiqjawr-iq khawf maqpar maeq-ar. Ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq tiqjawr-iq ircuf maqpar maeq-ar laer aer-eu mae. Shiqshaq jir paw taf-eu jaq-eu dawr-eu jeq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Saflar paw taf-eu jeq-anr aermawf-eu mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, kakhof-eu jeq ya, saflar mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu jeq ya-awr, mqtav mirkhanq-anr maqshir maqnar, maqmaeq maqsuf ni, nuisar of nuisar ya-eu jir-euq maqbaw ni yajawr ler-eu gar aermawf mae. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae. Yeqsur-aq, tsawrhaq-euq zaqyo khawf pyeuf-eu mae. Miqyaer aqyawf-anr yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Buq-ir caer-ir nya-eu jaq-eu jeq-anr yani taef-aer taqpov. Mqmaq maqbyav zarzir bidaef nya-eu jaq-eu jeq-anr yani laejae-awr pov-awq. Mqmaq maqbyav zarzir bidaef nya-eu jaq-eu jeq tsawrhaq-euq zaqyo nawmaf-anr bidzaq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer bidzaq-eu ghaq aqyawf mae laer, Aqda Miqyaer yawmuiq-aer bisiq bimawr-eu mae laer, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, ghovkhaeq khawf pyeuf mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Ngar-aq, ghovkhaeq ma. Ngaq-anr nae urlar-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, kakhof-eu jeq ya taef-a. Mq khoertav Aqda Miqyaer jawrgar le-eu ghovkhaeq khawr-eu garma-aq, ngar pyeuf-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Miqyaer Yeqsur-anr khaerlef-eu-aq, tsawrhaqzaq deuq Yeqsur-anr ghoe-awr mq khoertav-anr lar nyani khaerghae lef-euq mae. Teumirnae, Yeqsur Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer mrle-euq mae. Aqyawf Miqyaer-anr durdur daefdaef pyeuf-eu khawf, Miqyaer lof-aer Miqyaer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq ma laer maqnoeq ni, aqyawf-euq yawshaef khanqsaer Miqyaer-euq maeqshi laejae yaq-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr nae, shiqshaq jir pi-awr nae tsawrhaqzaq lof-aer daefle-euq mae. Teumirnae, aqyawf-aq, aqdir tsawrhaq nga laer aqcawq yamawr-eu mae. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeuf-eu, Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer ghae-eu khawf, aqyawf-euq ghawrmawr-anr taqnyir-awr, shir ngae keuvni Miqyaer-euq aerdawq narhaq geuf-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir-euq mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqghoe nar, aqdui-euq iqbax maqtsiqshawr-eu mirnae, iqbax maqlaw-eu mirnae, Miqyaer mirkhanq lafkhoer Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, ghovkhaeq khawr-eu garma ma. Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu ghovkhaeq khawr-eu garma ma laer aer-eu-aq, Yeqsur aqyawf-anr yaghoe yajan-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur-euq siq nae maqngeur nar, aqdui-euq iqbax-anr maqtsiqshawr nya-a. Aqyawf-euq siq nae tsiqshawr naeq-eu laer, aqyawf aqdui-euq gharduq lafyaq khoertav aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, aqdui-euq iqbax nargawr aqyawf lavtaq naeqlaf-eu mirnae, iqbax nargawr taqler-eu mirnae, Miqyaer mirkhanq-anr le nya-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Miqyaer mirkhanq-anr le-eu garma khawr-eu ghovkhaeq-aq, aqyawf pyeuf-eu ma laer aer-eu mirnae, aqdui iqbax noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur-or, ngaq-euq iqbax-anr nawq-euq siq nae tsiqshawr naeqlaf-awq. Ngar nawq-anr jan ma laer Yeqsur-anr tanqsar nar, aqyawf nawq-anr khaqgeuf naeqlaf taef-a. Miqyaer-eu garma shaqzanq jeq-anr Sanqpaq lar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli nar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae noeqlaeq nar, mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, shaqzaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byalar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, sheuqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurli lar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae noeqlaeq nar, mrlaeq taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mqtav baq pyurshuir jeq bi byaerdzae ya-awr, saqyaq